Prezidente Tribunál Internasionál ba Lei Tasi apresia Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an. Iha kuarta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña Prezidente Tribunál Internasionál ba Lei Tasi nian, Thomas Heider, vizita Sentru Nasionál Chega, hodi haree istória no memória rezisténsia Timor-Leste nian ne'ebé mak prezerva iha fatin ne'e. Durante vizita, ekipa husi Sentru Nasionál Chega no Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão esplika ba Prezidente Tribunál Internasionál ba Lei Tasi nian kona-ba prizioneiru polítiku sira ne'ebé mak dadur iha tempu okupasaun Indonézia, no mós violasaun sira ne'ebé mak povu hasoru iha tempu rezisténsia. Hafoin vizita ne'e, Prezidente Tribunál Internasionál ba Lei Tasi nian hateten hakru'uk ba povu Timor-Leste nia luta to'o hetan independénsia. And when you see this museum, you become even more conscious of how hard fought the independence battle was for Timor-Leste. All the sacrifices that had to be made in order to become independent. And so it's, you know, you are left with huge respect for the people of Timor-Leste and for the country. And I hope that you will, you know, benefit from your independence and as a nation. Iha vizita ne'e mós, Prezidente Tribunál Internasionál ho Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão inaugura ezibisaun foun kona-ba Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an, no mós ezibisaun husi estudante Eskola Portugeza Dili kona-ba pintura no mensajen sira. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.